Күндү доҕоттор, самодеятельный композитор Мария Игнатьевна Константинова бу бырааска махтанан махтаммыт ырыатынан бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммитин саҕалыырбытын көҥүллээн үтүө күнүнэн буолун өссө төгүл кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара уонна бүгүн биһиэхэ кэлбит ыччаттар икки атахтаах былыр-былыргаттан уос номоҕор илдьэ сылдьар бу орто дойдуга киһи кэлэн ааһар ыалдьыт хонон ааһар тугуй хоноһо диэн бу этиллибит бэргэн тылынан бүгүн саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук киһи олоҕо олох кылгас. Хаҥардыы бу төрөөн бараҥҥын оҕо ааһыҥ, детсад, оскуола буолан бардыҥ да оһуобанна боҕолорго диэн этэбин. Саҕаланан иһэрэн биирдэ өйдөөбүтүҥ орто сааһыҥ, онтон биирдэ өйдөөбүтүҥ дьоһуннаах сааһыҥ, онтон кыдьан эрэр буолаҕын. Оннук бу олох. Онон буоллаҕына ол да буоллар бу киһи олоҕо төһө да түргэнник ааспытын иһин бу кырдьыы сааһыгар, сааһырыы сааһыгар тиийэр диэн бу дьол буоллаҕа дии. Киһиэхэ хаамай бу олоххо хаамай күндүтэ тугунан да сыаналаммата доруобуйата буолар. Ол иһин биһиги бу бүгүн сүрдээх олох һөҕө атым. Мин буоллаҕына бу Астанин туһунан бу үөһээ бүлүүлэр үгүстэрэ да буолуо кырдьаҕастартан уратылара Астанин диэн баар үһү диэн иһиллээччи бутта Астанин быраас игин диэн. Ол курдук бу үөһээ бүлүүбүтүгэр 60 сыллар иннилэригэр сүрдээх олох улуу кии кэлэн барбыт эбит. Бу кинигэни өссө халҕаабыт оҕо баар, ыччат баар, бу биһиги үөһээ бүлүүбүт биир эмиэ үүнэн иһэр ыччата буолуохтаах уол салҕаабыт эбит. Ол туһунан бу Валентина Захаровна этиэҕэ. Аны биирдэ инэбит кулууп таһынан ааһан иһэн эттэ бу оҕолор эбэлэрэ буоллаҕа дии. Аттыбар буола да баар, оҕолор элбэхтэр ону этэр. Этэр. Оҕолор бу кулуупка оннооҕор Астанин диэн киһи киһини оҕону эппэрээсийэлээн турар. Төбөтүгэр эппэрээсийэ оҥорбута диэ. Ону мин хайдах эрэ урут били эдэр сылдьаммын истэр оттон оҕо оҕо эрдэхпиттэн истэ үөрэммит буоламмын дьэ Астанин барахсан диэн истэр буоламмын өйдөөтүм. Онтон ол Буоба диэн уолум олох өйүгэр киллэрбэтэҕэ. Хайдах ону фантазия диэбэ фантазия эһиги кэпсээҥҥэ барыта фантазия хороҕор буоллаҕына этэрбэс буолар тириини иһиэгит хороҕор буоллаҕына манна өссө чүмэчиннэн оҥорбута диэрий диир ону буоллаҕына ийэм этэр чүмэчилээхтэрэ буола билбэппин только таайыҥ от тиэйэн истэҕинэ ол кинини тохтотоннор тыраахтарынан түннүк нөҥүө тыктараннар көмөлөһөннөрөн оҥорбуттара диир. Онно хаалан хаалла онтон арай уолум биирдэ кэлэн эттэ Любовь Васильевна миэхэ республиканскай күрэххэ кыттарбар хорудах биэрдэ диир. Аха. Ньуучча киһитин туһунан Россияҕа хаха холбоммутун 375 сыл этебит. Аха, онно анаан күрэххэ уус-уран кэпсээннэ хоруй диэн күрэххэ хорудах биэрдэ диэн. Ону оҕоҕо бартар биэрэр буолатым бэйэм эми хаста оҕоҕо биэрэ сылдьабын. Ону эттим, отон Вованья диэхэнэр буолаххына эн хайаарый Били Астанин быраас туһунан суруйуохха, онно материалла көрдөө диэтим. Ону кини хаһан даҕаны эй диэччитэ суох. Инньэ гынан ол тугу көрдөөрү дьэ манна кэллибит. Ону ол хаҕана мин бу библиотекаҕа икки сыл үлэлээн сылдьыбытым. Биир сыл манна, биир сыл детскайга. Далыртан киирэн бараммын олох оскуолаттан араҕабын, сынньалаҥ сири булабын иҥин диэммин кэлэммин үлэлээн сылдьыбытым. Аны Ольга Дмитриевна миэхэ хаста даҕаны кэпсээн турардаах. Туох диэн Астанин диэн киһи кэлэн үлэлээн ааспыт эҥин диэн куруук кэпсээччи. Ону дьэ Ольга Дмитриевнаҕа кэлэммит оннук материал туох эмит баара буолуо диэбит. Дьэ туох да дьэ дьэ буоба эн бу туһунан кинигэтэ суруйаар диэбитэ эмээххин. Мин көмөлөһүөҕүм. Типография диэн баар, онно биһиги квоталаахпыт, онон бэчээттэтэн таһаарыахпытын сөп. Кыра брошюрка курдук буоллун, аҕыйах чахчы даҕаны хааллаҕына үчүгэй диэхтээбитэ. Онтон Ольга Дмитриевна бастаан ыалдьыбыта. Уонна материал хомуйан барбыппыт. Дьэ манна кэлэммит ити читальнай залга олороммут уолум тэҥҥэ көрдүүр, мин тэҥҥэ көрдүүбүн, дьэ Астанин диэн хаһыаты. Ааһа, ол материаллар бааллар ити. Онтон дьэ бу киһиттэн ыллаххытын ордук буолуо, бу киһини көрүстэххитин ордук буолуо диэбитигэр олорго сылдьаталыыр уолбун батыһыннарабын уонна оттон сылдьабыт. Онтон ол Намҥа буоллаҕына Мария Игнатьевна бэйэтэ ыҥырбыта уонна онно бэйэтэ таххыбыта кини. Мин таххыбатаҕым, ону үчүгэй тахтыан ылбыт этэ. Хөп, ол инньэ гынан ити материал 15 сыл анараа өттүгэр почти хомуллан бүппүт, онтон уол барахсан үчүгэй баҕайы туох эрэ диэн ааттаах ата, таптал кытыла диэн да туох диэн, биэрэгэ диэн дуу ааттаах эмискэ баҕайы биирдэ киэһэ компьютерга олорбута, компьютердаах этибит биир эрэ Аха, туох били домашний улахан биир эрэ компьютердаах улахпыт. Онно миигин олордоллор ахсааннаах. Ону биирдэ арай уолум киэһэ кэлэн баран кэлэр диэтэ. Ону арай кэлбитим кэпсээн уруйбут. Наһаа үчүгэй олох. Киһи хараҕар көстөн кэлэр. Чахчы били урут маннык туох биэрэккэ кирилиэһинэн эн тахааччыппыппат да. Ол эҥин барыта уһуруллубут харахпар көстөн кэлэр. Наачуй баата курьер эбиккин. Бэттээхэй диэммин аҕыйах тылы көннөрдүм, он баран барыта почти бэйэтэ уруйбута. Ону хаһыакка ыыппыта, таххыбыта. Онтон ол айымньытын кытта ити мунньубут материалын республиканскай күрэххэ ыыппыта. Биһирэммитэ дии. Ханна бастакы миэстэ иккис миэстэ. Дьоннук кэлбитэ. Хуох республиканский или правительственный туа грамота кэлбитэ. Онтон онтукайын күнү үөрэххэ барарыгар илдьэ бараахтаатаҕа дии. Он баратаан миэхэ дьон кэлбитэ уонна бары билэҕит хомойуох иһин олохтон наһаа түргэнник суһал баҕайытык баран хаалбыта. Ол барарыгар оттон иһин элбэҕи хаалларан барбыта дии саныыбыт. Киинэҕэ да уһуллубута. Манна олохтоох телевидение баарыта буолар коллегалара буолбут дьоннор бааллар. Тэбис тэҥҥэ сылдьыспыттара наһаа элбэхтик тымныыга тоҥмуттара да быһыылаах этэ, куйааска, кумаарга иһиппиттэрэ да быһыылаах этэ, үлэлээбиттэрэ. Ол баран оттон олохтон барбыта. Ону ол паапката таххан кэллэ. Ол паапкатын мин буолаана просто бу чинчийбит үлэтин эрэ ол хаҕана канон иҥин диэн наһаа ыарахан этэ дии. Эрэ бу чинчийбит үлэтин эрэ ыламмын каноннаан баран уурбутум арай сылдьар сылдьар биһиги дьиэттэн дьиэҕэ көһөбүт, куоракка барабыт, манна кэлэбит, тыаҕа таххабыт. Онтон хаһан эттим этэй музейнаҕа биирдэ журналист буолбутун кэннэ эппитим быһыыта о дьэ бу хаарыаннаах материал дьон сыанатыгар таххыбакка хаалла диэммин хомойбутум. Ону ол хаалан хаалбыт быһыылаах арай быйыл сайын 65-пин туолбутум мин. Аха, ону буолар Зинам этэр, «Ийээ, мин хайдах да барар кыаҕым суох, миигин бырастыы гын, үлэбиттэн олох көҥүллээбэттэр, хобуччу оҕотоҕун үлэлии сылдьабын, аха, онон миигин олох көҥүллээбэттэр, чэ бырастыы гын, иһин биир сотору көрсүөхпүт диити ийэхпит иҥин диэбитин, ии, чэ, оннук окко кэлээриҥ, кэлимэҥ диэммин эппитим кэннэ сарсыарда бүгүн буолуохтаах күнүс үбүлүөйдэхтаахпыт арай кыыһым элэгэлдьийэн киирэн кэллэ. Аха, хайа тыый бу хайдах кэллиҥ? Киэһэ барабын. Ааһа, инньэ диир. Онтукайым буоллаҕына, маннык А4 кумаахыга арай сертификат туттарда. Печать на книгу Ааһа, Астанин быраас диэн кинигэни печээттэтэммит биһиги бииргэ төрөөбүттэр эйиэхэ бэлэхтиэхпит. Бу юбилейгынан. Хайаан даҕаны быйылгы сылга бэчээттэтэн таһааттарыахпыт диэн Ону этээри кэлбит. Ол сертификатын аҕалаары. Аа, үөрдээри. Мин онно наһаа үрдээҕин үөрдүм. Оттон онно ол эмиэ Ньурбаттан кэлэ сылдьар кинииппит уонна бырааппыт ол олороллор. Ону чэ мин наһаа үөхтүм. Бу кыыс олох туруоммут быһыылаах диэн онон баран чахчыта дьиҥинэн кыайан итэҕэйбэтэҕим. Устан кэбиһэр. Үлэһиттэригэр туох да үрдээх строй киһибит. Онно онно хирургияҕа буола туохтаан үрдээх бэрээдэги, осуйан ханна баҕарар балыыһаҕа бэрээдэги уонна туох ыарыһахтарыгар наһаа лаахтык сыһыаннаһар эбит. Онтон кини сварщигын туһунан, кини слесарын туһунан, кини музыканын туһунан мин олох төрүкү билбэт этим. Ити музыканын туһунан миэхэ Ольга ол буолаҕа эппитэ. Эн дьэти билигин телевидение, радио диэн бараҥҥын сылдьаҕын дии. Баҕар журналист буолуом диигин. Арай быраас буолан хаал, онтон эмиэ дьарыктанар уоҕа да холобур бу Владимир Петровиһыҥ аатырбыт композитор этэ. Музыкант этэ. Ону билэҕин дуо диэтэ. Ону уолум мин диэки көрөн, мин буола билбэппин айахха сатан кэбистим. Аха. Онон ити кини өссө талааннара, дьоҕурдара кэлин материалы хомуйдаҕын аайы тахсан испиттэрэ. Ол аайы уол һөҕөн наһаа кэпсиир этэ. Онтон бу Мария Игнатьевна тахха сылдьан баран киирэн борос толох кумир оҥостубута быһыыта уонна этэр этэ. Бу киһи уопсайынан оройуону, бу Үөһэ Бүлүү оройуонун республикаҕа таһаарбыт киһи эбит. Фестивальга бастакы миэстэни ыланнар, онтон Күн тааһа диэн суйутаны турараннар вообще республика Гран Григорян курдук киһи үрдүк сыанабылын ылбыт киһи эбит дии диэн хүрдээҕин сөҕөн ол хаһыаттан материал булан баран сөҕөн махтайан кэпсээбиттээх этэ. Биһигинэн бу быраас туһунан эрдэттэн доруобуйа харыстабылын биир эмэ үлэһитэ Хоруйуохтаах этэ дии саныыбын. Ону буоллаҕына биһиги бу биһиги олорор холобура бу көрсүһүүгэ Валентина Захаровнаны убаастаан бу коллегабыт туһунан кинигэни таһаарбытыттан үөрэн, астынан, махтанан тураммыт кэлэн оттон кыбыстабыт даҕаны. Отоо гынан баран киһи тыыннааҕар Ханнык баҕарар киһи сахалар бары наһаа сэмэй баҕайыбыт дии. Оттон бастаанньын туһунан астаанньаны салҕаабыт врачтар наһаа элбэхтэр. Элбэхтэр. Холобура, бу кини кэнниттэн Самсонов диэн нуучча бырааһа кэлэ сылдьыбыта. Аатын ото этэр кыаҕым суох, Федор Васильевна раз билэр быһыылаах. Толору аатын. Ол Самсоновка мин муҥурбун эпэрээссийэлэппитим. Ол кэнниттэн өссө Кощеев диэн кэлэ сылдьыбыта. Бүөннэ бары оскуола оҕолоробут. Онон онно биһин интэриэһиргээбэт буоллахпыт. Бу оҕолор оскуола оҕолоро учууталларын кытта кэлэн бу урук-урук ситиһиилээхтик үлэлээбит биһи Владимир Петрович Астаниммытын истэ, сэргээн кэлбиттэригэр эмиэ махтал. Онтон бу Кинини кытта алтыспытым диэн 1954 сыллаахха иһитте ааспар оскуолаҕа киирэр сылбар улаханын мин кииттээн иннибин-кэннибин билбэт буолуохпар дылы ыалдьаммын дьиэбэр сыттахпына ким Оконосов Спиридон диэн председатель киһи биир кыыс оҕолоохтор Маайа диэн кэргэннээх үчүгэйкээн баҕайы Хантан аҕабын кытта билсиспиттэрэ буолла, ол биһиэхэ биир сыл дьуккаа олорбута. Ол олордохторуна мин эмискэ биир балтылаахпын, ол балт мин иннибэр аҕыс оҕо төрөөн өлбүт. Онтон мин мин иннибэр ол балтым Наташа диэн этэ, ол хаама илик аҕыйах биирин туола илик кыыс этэ оччолорго. Аны иккиэйэхпит. Арай ол эмискэ баҕайы мин ыалдьан хааллым. Ыалдьан буоллаҕына дьэ ол биир нэдиэлэ сыттым быһыылаах. Хороҕор өйдөнөбүн, хороҕор өйдөммөппүн. Хаамай үчүгэйдик өйдөөбүтүм ол Тоҕойум дьэ Астанин диэн быраас манна кэлэ сырта далыртан эн улаханнык ыалдьыбыт үһүгүн бу биһи тугу билиэхпитий диэн уонна Анна Саввична Васильева диэн хата билиилээх баҕайы сиэстэрэлээх этибит. Ол сиэстэрэ Дмитрий Павлович Васильев, Николай Павлович Васильев убайа уонна ааһа уонна буоллаҕына Максим Павлович Васильев эмиэ убайа Дмитрий Павлович ол кинилэр кини Дмитрий Павлович кэргэнэ хаста кырыма үстү кыра кыргыттардаах уонна туохтуур ол нэдиэлэни быһа баран оҕолорун аһата аһатан кэлэ-кэлэ миэхэ хоно сылдьан миигинэн эмтээбитэ. Аны туран былаана Астанин буола кэлэ сылдьыбыт үһү миэхэ. Ону мин хантан көрөрүн да билбэппин. Астанин эйигин быыһаата, быраас нуучча дииллэр. Өйдүүгүн да тоом, уох өйдөбөппүн, тугу да билбэппин. Арай биирдэ өйдөммүтүм ийэм миигин таҥыннара турар эбит. Таһырдьа таһаарардыы. Мама мин миигин ханна илдьэҕитий диэтим. Ону буоллаҕына эттэ эн улахан ыалдьыбыккын онон буола Астанин диэн быраас эйигин Далырга илдьэн эппэрээссийэлээри кирииккэ оҥорон баран дьэ ол онно таҥа утуйар таҥастары баҕастар туох бардын тоҥмот гына үчүгэй баҕайы таҥаспын таҥыннаран онно аҕам онно сытыаран баран ол Далырга бардыбыт баран иһэммит биирдэ тоойум ииттиэх курдуккун да диэтэ ону ааһаа диэтим онно хайда ииттэппит туалеттаппытын билбэппин ол кэнниттэн эмиэ тугу да өйдөөбөт буолан хааллым уонна буоллаҕына балыыһаҕа тиийэн бараммын кушеткаҕа сытарбын сытарбын өйдүүбүн көтөҕөн киллэрбит быһыылаах уонна аҕабын буоллаҕына бу манан төбөм диэкинэн туруорда бу оҕоҕун иккилиититтэн тут диэтэ уонна туох да туоҕа уһуох ыарыыта уһуох тоҕон эн улаханнык ыалдьыбыккын билигин мин тулуйа түс туохтуйа эпэрээссийэ эпэрээссийэ курдук буолбатах атын диэтэ уонна көхсүгүнэн сытара диэтэ Улахан баҕайы испириис испирииһинэн оботторбут эбит. Аҕыйахта чачаах аҥарайын сыттым быһыыга. Аны тоҥон бардым, аны сиһим ыалдьар, онтон ара тоҕойум көрөрө бу диэтэ. Ону көрбүтүм ары быһаҕас буокка бытыыккатын тобус толору моонньо кылгас хити уу курдук ыппыраас ууну тутан турар. Тоҕойум бу эн сискин сискэр бу уу сылдьыбыт. Ол кини ыардыннарбыт. Уонна эн уонна хаһан да бу ыарыынан ыалдьыаҥ суоҕа диэтэ. Уонна кыаммаппын кыһыл оҕо курдук кыһыл оҕону турдаха турар оннук биир нэдиэлэ иһигэр оннук гына ааспыт. Кыайан хаамар кыаҕым суох. Инньэ гынан постепенно папабар аҕабар этэ постепенно хаамтарар билиини уже оҕоҥ улаханнык ыалдьан билиини хаамар кыаҕа суох. Ыйы быһа манна сытыаххыт, ыппыккыт кэннэ суол мин буоллар туохха кулун тутар бүтэһик ыйдарыгар далырга аҕалбыттара аҕам аҕаллаҕа дии. Онтон буоллаҕына сразу далырга дьээтин онно туохтаабыт эпэрээссийэ испириһинэн оботторун ылбыта. Уонна өр бааһыттым, кыра-кыралаан иккилиибиттэн тоҕо астаанын бэйэтэ Владимир Петрович үөрэттэҕэ дии маннык маннык гынаан диэн ону иккилиибиттэн тутан баран оргууй хаамтарар Һээнэн хаамтараа диэн постепенно күн аайы ити дьары оҥостоҥун кыыскын хаамтар, хассабы хаамтар, оччоҕо кыыһыҥ постепенно хаамар, онтон кэлин чөлүгэр түһүөҕэ. Үчүгэй буолуоҕа дии. Оннук гынаммын хааман-хааман хайааммын биир ый сытан бараммыт дьэ тахса буоллум, бырааһым уже үчүгэй буоллун таһырдьа уонна ыалдьыбаккын диэн мин өйдөөх буоллаҕым баһыыбалыыр игин диэни билбэппин ону аҕам баһыыба оҕо буолла ыллаата иҥиннээтэ буолла онтон дьэ таххаммыт ол ыккардыгар ол саас буолан эрдэ таһырдьа кыралаан таххар ийэм буолбутум уже таһаарар этэ аҕам сиэтэн Онтон дьэ ол таккыы буолбутугар махтанан хайаан дьэ ол дойдубутугар эмиэ атынан хачымаһыарҕа кибииккэ курдук оҥороллор. Онно сытыарамман төттөрү ол дойдубутугар бардыбыт. Бастан туран бу Валентина Захаровнаҕа уонна оҕолор Зинаҕа улахан махтал. Зинаҕа наһаа үөрэ санаабытым бу үлэни, бу үлэтин халгыы халгаан үлэлээн эрэрин. Ол гынан бу Аны кинигэ таҕыста, көссүһэ кэлээр диэбитэ наһаа сөхпүтүм. Наһаа түргэнник таҕыста, олох ити наһаа элбэх үлэттэн тахсар буолла дии. Онон Зинабар улахан махтал. Таты бу үлэни хаҕалаабыт буоба туһунан этиэхпин баҕарабын. Буобаттан бэйэм оҕом этэ, кылааһым оҕото. Уонна пресс-киҥҥэ хаамый туллар тутаах оҕом. Онон барытыгар үрдээх талааннаах буолааччы сүүрэн-көтөн туох этии буолла барытыгар тугу гынабыт өссө тугу оҥоробутуй диэн туох суруйар да талааннаах этэ уонна халайар да талааннаах этэ кылааһа бартын түмэн пресс-киимэн бартын түмэн барытыгар кини бастакыннаһан дьааччы онтон сылдьааччы эти диэн наһаа ыарахан биллэн турар. Ото быраас диэн киһи олоҕо биир сүгүн киһи буоларын бары билэбит. Ону бу чахчы да кырдьык чаҕылхай талааннаах, бэйэтин идэтигэр да талааннаах, атын да талааны хайдыбыт киһи кэлэн ааспыта бу биһи улууспутугар араһата Биһи улууспут дьоло буолуо арааһата. Итиннэ арааһата элбэх киһи эмтэнэн, элбэх киһини үчүгэйгэ, кэрэҕэ тардан ааспыт киһи буоллаҕа дии. Мин бу Зинаида Зина классовода буолабын. Уонна кини кинигэтэ тахсыбытын наһаа астынным. Бэйэтин убайын Вова бүлүүлээбит үлэтин дьоҥҥо таһаардылар, билиһиннэрдилэр диэн уонна быҥырыллан кэлэн олорбутарым улахан махтал. Тулаханы этэрим суох. Ити Астанин туһунан ити Вова НПК кыттыбыта быһыылаах дии. Туох эрэ буолта. Конкурс быһыылаах. Ол конкурска кыттыбытыгар ол онтон билэбин, холобур, Астанин диэн быраас баарын ол иннин билбэт буоллаҕым дии. Ол иһин били кулгаахпар ол бириэмэҕэ иһиллибитэ. Бу маннык быраас баар эбит дэһэм. Уонна бу кинигэтин көрө иликпин, бу күннэр хаҕаннары көртүм. Зина статуһар көрөн мин эҕэрдэлээбитим кинигэ тахсыбытынан. Батта маннык хаҥа үлэлээн эрэр эдэр киһиэхэ уонна Валентина Захаровнаҕа эмиэ маннык кинигэ таһааран дьоҥҥо билиһиннэри тураргыт наһаа хайҕаллаах. Куруук маннык үлэлии турун. Үөһээ Бүлүүбүт сайдарын туһугар эмиэ бэйэҕит кылааккытын киллэрэ сылдьар буоллаххыт дии. Ону улахан махтал, баһыыбалар. Презентацията буолар диэн били школа диэн били группаҕа ыыппытын көрөммүн ой айуу кинигэ тахса охсубуттуу диэммин наһаа сөхпүтүм. Онтон оскуолаҕа кэлэн истэхпинэ Арыйаан, ученикпит Арыйаан арай мин ийэҥ көрдүүһүччэбинэ дии тоох айбын туохтах көрдөөтө диэн аатым били. Спортивнай кылааһым оҕолорун арааһы мастардыһыы ыҥыраары гынна былаайда анаабытым. Онтукам булланы кинигэ тутан баран Валентина Захаровна я кинигэ ыытта диэтэ. Ону көрбүтүм дьэ кинигэтин ыыппыттыгар наһаа долгуйдубут учительскайга киллэрэн мин учууталларга айаатым көрдөрдүм. Дьэ уонна миигиннэн сирэйдээн бу оскуола учууталларын барытын ыҥырар үһү диэммин дьэ бары оо дьэ барар эбиппит диэммит оҥоһуннубут тутуннубут так наһаа үөрдүбүт уонна ити Вова кирдьик ити сыккыс пресс-кииҥҥэ улахаамай активнайбыт Любовь Васильевна ол ити Останин туһунан суруттарбыт биһи онно оннук быраас баар эбит дуу диэн ол Вова суруйбутуттан билбиппит да уонна бу сыккыс пресс-кииҥҥэ Зина Вова элбэх эдэр ыччаты бу туоххатай журналистика уһуйбута тиһи билигин Михаил Сергеев игин так бары бу Любовь Васильевна хайаабыттара так өссө даҕаны сайдан иһиҥ. Мин кини үлэлиир кэмигэр оттон эпэрээссийэлэммит эбиппин, дьиҥинэн киирэммин муҥурдааҕым ыалдьан, тоҕо диэтэххинэ, ахтыс этэ да бэһис этэ дуу, оннан да барбыппын. Хос кылааска үөрэнэрбэр муҥурдаахпын эпэрээссийэлэтэ киирбитим. Ну балыһаа киирдим, сарсыарда дьэ эпэрээссийэлэнэҕин диэн буолла, Астанын оҥороро буолуоҥ диэн кэпсэтэллэр. Онтон арай киэһэ олох хойут улахан эпэрээссийэ буолла. Дьэ быраастар сүүрүү-көтүү бөҕө буоллулар. Ити билиҥҥи терапияҕа, эргэ терапияҕа онно сороҕо хирургия этэ итиннэ. Онно буоллаҕына дьэ сүүрүү-көтүү бөҕө буолла, биһи мин киирэ сытабын. Онтон сарсыарда оҥоһуллаҕын диэтилэр. Ото утуйан хаалахтаатыбыт, мин оҕобун буолла дьэ. Онто сарсыарда туран дьэ эпэрээссийэлэнэҕин бүгүн диэн буолла. Оһуох эйин Останин кыайан оҥорбот буолла. Тоҕо диэтэххэ, Шарапова Варвара диэн Нам олохтооҕо оҕолонон баран очоҕоһо бааллыбытын очоҕоһо бааллыбытын бөлүүнү быһа оҥордо, уон чаас оҥордо. Уон чааһы быһа олох көрүдүөргэ тахсан сынньана-сынньана оҥордо диэбиттэр, ол мин өйдөөн хаалбыппын. Өптө. Киһи хайдах уон чааһы быһа оҥоруоҕа диэн билигин даҕаны бу кулгаахпар иһиллэр. Инньэ гынан Каусев диэн нуучча киһитэ оҥорбута эмиэ оттон онно аҕыйах мүнүүтэ оҥорбута быһыыта оҕо буоламмын улаханнык туохтаабатахтара уонна биэс хонон баран таһаарбыттара билиҥҥи курдук элбэхтэ уһуннук сытыарбаттар этэ оччолорго та чэпчэки буоллаа дии онно өйдүүбүн ээ оттон били туох эбит местное обезболивание биэрбиттэр онон кэпсэтэ сытабын төбөбөр аны иэстэрэ баар ону маны ыйытар эппиэттиибин Онтон буоллаатыбын, одьу куттахпын баттааҥ эрэ диибин. Араас ыстыбыт быыла, ону хайдары куттахпын тардар курдук гыналлар олох. Онуоха этэр, тойон куттахан ким да тардыбат ээ диэбиттэрэ билиҥҥэ дылы иһиллэр өптө. Ол ону күлэв. Ким даҕаны куттахпын баттаа диэччи туһа, бии куттаххын тыыппаппыт ээ диэн эппиттэрин билиҥҥэ диэри өйдүүбүн эти. Онон бу кинигэҕэ оттон туох өссө оттон салгыы Баҕар дааннайдар игин эбии көстүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Аны туран бу кэргэнэ детдом иитиллээччитэ Розалия Илларионовна Павлова диэн эбит. Онон Көстөкүн Испирдиэнэбиһи билэр этэ. Кини ол кинилэргэ Мария Игнатьевналыын ол баспытааталлаах сылдьыбыт буолан биһиги туохха Усуйаанаҕа сылдьарбытыгар уонна Баатаҕайга сылдьарбытыгар ол кими Баатаҕайга кэнники Розалия Илларионовна көрсүбүппүт, киниэхэ түспүппүт. Олох Көстөкүн Испирдиэнэбиһи сүрдээҕин ытыктыыр баспытаатала эбит этэ. Инньэ гынан туох баар кэпсэтиибитин барытын эрдэттэн кини оройуонуга үлэлээбит этэ кини. Инньэ гынан ол дьүбүлү оройуон линиятынан биһиги оскуолаларга сылдьар буоллахпыт дии, тыаларга иҥин ону барытын эрдэттэн кэпсэтэн, былааннаан сүрдээх үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Оҕотоҕун олорор эбит этэ онно. Оҕолоро ол оҕуруу барбыттар. Инньэ гынан оччотооҕу ол дьэ иитиллээччилэри, детдом үлэһиттэрин сүрдээх үчүгэйдик ахтыһан кэпсэппиттэрин өйдүүбүн. Үтүө күнүнэн бу киэһэн наһаа элбэх этэрим хуох оттон мин манна Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүт үөскээбит буоламмын эмиэ Астанин диэни аатын истэн улааппытым уонна кэргэнэ Розалия Ларионовна иккис үһүс кылааска начальникка биһигини нуучча тылыгар үөрэппитэ. Туох да үрдээх кырыһабай баа чүөчэ биһи анаабытыгар кыра оҕолорго наһаа үчүгэйдик таҥнар этэ кини ырбаахыта иҥин муодунай ол хаҕана курдук бэйэтэ да кипкиэн харахтаах үчүгэй баа орто уҥуохтаах устроенай үчүгэй этэ нуучча үчүгэй баатык үөрэтэр этэ инньэ гынан өссө дьиэтигэр ыҥыран иҥин хаста даҕаны бара сылдьыбыппыт хаһыат иһин таһаарар быһыылаах этибит Астанин ийэтэ баар этэ биир харах хара оҕус харахтаах бабушка оттон ол биһиги кыра эрдэхпитинэ хаастаах курдук хаатыҥканнан иин тиэргэҥҥэ сылдьар этэ уонна да кыыстаахтар этэ Лена диэн. Уонна оттон бу туохха бу биир өттүнэн бу художественная самодеятельность үөһэ бүлүгэн таһайдарыгар бу үрдээҕин талаан эбит билигин түкэрэн аастым бэйэтэ дирижер да эбит айар да эбит баянныыр да эбит уонна ол эдьиийим Мария Игнатьевна Константиновалыын бииргэ алтыспыттар манна элбэх баа киһи били суитатыгар кыттыбыттара бу второй школа үлээбит Елена Алексеевна игин баар этэ били хартыскаабыт да уонна бу Любовь Васильевна хотуна Донская Анисия үчүгэй ба кырыһый ба үчүөчэ күн тааһаҕа арааһа главный героиня булаата аа ханнара хаартыска төссө баар этэ димиан ханна бит олла манна хоччотуха хаартыска киирбит быһылаат инне ол онно тэлбэх баа киһи кыттыбыт ол сүйитаҕа онно мин тугум ийэбинэн таайым бу эмиэ учуутал Хабырыл Хапытанович диэн сэрии бэтэрээнэ кыттыр кыттыбыта ону биһиэк дьааччы уонна кэллэҕинэ дьокурук тыла барыта позиция буолар. Маннык поза, маннык позиция диidi. Кыратык аһаан баран көрдөрөөччү. Маннык туруллар, синник туруллар диidi били. Учуутал ото үҥкүү балаабыт этэ. Барыта позициятын барытын билэр, ону күлээччибит быһыылаах этэ. Онтон истэ киһи бөҕө кыттан үрдээх улахан туох буолбута дии быһыыта. Бу биһиги көлүөнэбит иннинэ үлэлээн ааспыт үтүө киһи туһунан өйдөбүнньүк кинигэ таһаарбытыттан оттон мин бэйэм лично бу киһи туһунан билбэппин гынан баран просто махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу быраастар тустарынан, урут үллээх илдьибитиин дьоннор тустарынан маннык кинигэ от Александр Ивановичка дьоннор таһаарбыттара, Иван Дмитриевичка дьоннору таһаарбыттара. Аха. Бу Астанин туһунан отой инники көлүөнэ киэнэ быраастар кэннэрин иһин хуохпут. Киһи буоллаҕына этэрэ, мин мин кэлэрбэр миигин манна ыыталларыгар хаатыргаҕа барар курдук санаан кэлбитим диир. Но только миэхэ нужен был диплом диир, ол иһин кэлбитим диир. Онтон буоллаҕына, Володя буоллаҕына олох судьаайан манна хырдаан туран мин онно барыахтаахпын, үлэлиэхтээхпин диэн кэлбитэ диир. Онтон мин уонна манна кэлбиппит, онно Володя буоллаҕына кэргэннээх этэ диир, оҕуру. Онтукайын илдьэ кэлээри кыммытын буоллаҕына быраҕан буолбатах илдьэ кэлээри кыммытын кэлбэтэх кини онно а Якутск это Колыма ол Халымаҕа мин добровольно барбаппын диэн хаалбыта диир. Аха ол үрдүнэн кини буоллаҕына үлэлиир настройдаах кэлбитэ диир. Онтон кэлэн баран ити өссө буолу биһиги маннык кэпсэтиилээтибит. Хаһыаттар ааҕалар дуону киһимэтэ. Э нуучча киһитэ диигит хаха бүппү бу хаһыакка хахалы хуруйар эбит дии. Ол хаҕынаахха өттөр били тылбаастаан бэчээттииллэрэ буолуо. Бииргэ кэлбит туохтарын коллегаларын хэттили ыһыл семьяткаҕа үлэлээн барыаххайыҥ диэн. Бу генеральный ассамблеяҕа баран хайдах Хрущев тыл эппитин туохтаан ырытан суруйбут эҥин оны кини хаха эбит диир. Ону хаха тылыгар буоллаҕына кини кэргэнин эһэтигэр баран бу мантан Давыдов диэн ол хаҕана чоху кытта бадарааннаан тиийбэт суоллаах дойдутугар хаха тылын үөрэтэ тахха. Бу киһи. Аха. Хөп онтон буоллаҕына кини ол врач быһыытынан хас биирдии көрсүбүт уонна ахтыбыт дьоннортон ким даҕаны Астанин илиититтэн Үөһээ Бүлүүгэ илиитигэр киһи өлбөтөҕө дииллэр. Кини скафелананнар ким даҕаны өлбөтөҕө диэн этэллэр. Аны туран кыайбат ыарыыларын, кыайбат ыарыытын наһаа түргэнник билинэн, холобур, Борисов Михаил Хеменевич, ааһа биһиги бу коллегабыт учуутал үрдээх эмиэ бэйэтин кэмигэр бэккэ үлэлээбит киһи илиитин олох оһоллоон иҥиириттэн ириҥнэ сылдьар илиилээх киирбит. Ону буоллаҕына Астанин хуох кэмигэр гипсэнэн кэбиспиттэр. Ону сүөрбүт уонна сразу эппит биһиги манна ханнык даҕаны оборудование суох анньын илиилиир, онон түргэнник куораттаа диэбит. Онон илиилэнэ сылдьабын диэн күн бүгүнүгэр илиилэнэ сылдьабын диэн махталын оҕонньор үчүгэй баатык тириэрдибитэ. Сөп. Онтон өссө бу кини киһи быһыытынан наһаа чиэһинэй уонна олох туох диэххэ ыраас уонна киһи быһыытынан үрдүк культуралаах киһибит. Биир ким биир ахтыыга Мария Игнатьевна кинилэр баар этэ да Намҥа биир биэксэл туохтаабыт Оҕону бу лейкоз ол хаҕана били хаан ыарыыта араак ыары буолла дьыбат да диэн диагностаан бу маннааҕы киин балыыһаҕа ол Астаниҥҥа ыыппытын Астанин то все-таки куоракка барарын одобряйдаабыт гынан баран эппит эн бу тыа биэксэлэ хантан билэҕин икинни кырын оҕоҕо тоҕо итини ыараханыр диагноһа туруораҕын диэбит уонна онтукайын ол оҕолоро баран куоракка кирдьик оннук диагностаах элбитигэр Специально Нам нэһилиэгэр таххан илии тутуһан. бырастыы гыннаран киирбит үһү. Дьэ бу главврач хайдахтаах курдук үрдүк культураны оҕолор. Аха. Итинник киһи холобур биһине бу улууспутар үлэлээн ааспыт. Мин буоллаана бэйэм журналист идэтин баһылаабытым диэн убайбын көрөн хэп. Убайым буоллаана мин киниттэн икки сыл кырабын. Кини буоллаана бу 6-7 кылаастан сыккыс пресс-кииҥҥэ бу Любовь Васильевна халайааччылаах Күн аайы онно-манна бар да бар, ону-маны хуруй да хуруй. Күн аайы телевизорга көстөр, ханнара хаһыакка материала таххар, игин күн аайы призтаах кэлэр, грамоталаах кэлэр, уонна олох киһиргэм буолааччы миэхэ көр, бу мен убайың иһин дии маннык киһиргэм буолааччы. Ол иһин көрөммүн мен бу журналист буолуохпун баҕарар этим, уонна бу төрдүс кылааска эмиэ кыска кинини батыһаммын киирбитим. Уонна бу кини бу материалы ахсыс кылаастан хомуйан хаҕалаабыта. Хомуйбутун өйдүүбүн һэ баран тугур хуруйааччы, ханнар библиотекаҕа барааччы, онтон хаамай өйдөөн хаалбытым диэн Кэскил хаһыакка Таптал кытыла диэн маннык икки кыыстаах уол туга таххыбыта кэпсээнэ. Ыалай биир балаһа. Бу оскуола оҕотугар, ахсыс кылаас оҕотугар биир балаһа таххааһына диэн улахан материал этэ. Мин ол кэпсээни Оннурук спокойно олох ис сүрэхпиттэн аахпытым һэп уонна бэйэм кэпсээн суруйарга холонон киирэн барбытым. Ити убайбын ааҕаммын, убайым кэпсээн суруйарын ааҕаммын. Онно бу материалы кини хомуйан баран, бу материал оннук курдук куонкуруска хайаан баран били маннык дьааһыкка ууруллан хаалбыта һэп. Ууруллан хаалбыта, оннук курдук миэстэлэспитэ, хайаабыта, бу маннык киһи баар эбит диэн хаалан хаалбыта. Ча ол биир сылдьа күүстээхтик Астанин диэн киһи баарын бары билбиппит биһи семья. Оннук курдук умнуллубута. Онтон убайым куһаҕан бааты күн сиртэн барбытыгар мигиттээҕэр быдан талааннаах, мигиттээҕэр быдан туохтаах киһи этэ. Билигин баар эбит буоллар элбэх этиэхтээтэ. Ааха, тыла ынырык баай этэ, ону Кини аата ааттаммата диэнтэн мин ханаам хараастар этэ. Онтон ийэм биирдэ эппитэ Буола аатар аатын ааттатыахха баарда кинигэтин аатар бу Астанин диэн материалы таһаар Астанины үйэтитиэххэ баарда диэбит ону фраза хайаабытым олох туох иһин бу эттэһил журналист үөрэҕэр үөрэнним мин билигин хайабатахпына ким хайыай диэммин уонна били кыдьык маамам компьютера түтүө бардыгар миэхэ хайыр ол иһин бу күүстээхтик ылсыбытым уонна бу мин мин эрэ тугум буолбатах бу манна биһиги бииргэ төрөөбүттэр бары Чолоро эмиэ маннык түмэргэ, хайырга, мотивациялыырга, хайырга эмиэ били биир киһи наада иһин Ол иһин буоллаана оннук ийэбитигэр бу кинигэни хайыахха диэммит эмиэ бу 100 экземплярынан таһаарарбытыгар эмиэ ол 100 экземпляр ким ааҕар үһү ханнык анаатый диэбиттэрэ уо бу билигин манна кэлбит дьоннортон манна эмиэ элбэх бай киһи биирдии иккилии үстүү кинигэ ылабыт дии олороллор һэ ыннараа куоракка бииргэ үөрэммит бииргэ полярный звездаҕа сылдьыбыт буоба доҕотторо игин бары суруйдулар миэхэ уонна аймахтарбыт игин бу кинигэни атыылаһыахпыт, ханна атыылыыгыный, хантан ылабытый диэннэр куоракка эмиэ кэтэһэн олороллор. Ол иһин бу үс кинигэ диэн кыра эбит диэн аатым анаан атахха. Бу кинигэ буоллаана төһөтүн да иһин чараас чарааһынан чараас сэп хитэтэ суох диэмин билэбин. Тоҕо диэтэх манна кини үөһээ эрэ Бүлүүгэ үлэлээбит сыллара үчүгэйдик сырдатылынна. Уус Янаҕа үлэлээбитэ олох уһуоҕун кэриэтэһэ. Кини буоллаана Уус Янаҕа үлэлээбитин ыннараа баран кырдьык киһи олох командировкаҕа айын баран үчүгэйдик билэн хайаан бардаҕына вообще икки иккис чааһа таххыан септаах эбит. Бу билигин бу манна манна кэлбит дьоннор эмиэ биирдии биирдэ ахтыы бердэхтэринэ эҥин наһаа үчүгэй өссө кэҥээн, өссө киэҥ кинигэ таххыан сөп дии саныыбын. Уонна бу обложкатын буоллааны бары көрдүгүт дии бу манна биир түүнү быһа бараабытым. Хайдах обложка көннөрү бу хаацканы таһааттарар хайда эрэ дии санаабытым. Хитэтэ суох арыллыбат дии санаабытым. Аны үлэбэр дизайнерга хуруйа-хуруйабын, кини маннык этэ, бу киһи маннык этэ, баһааста обложка токкуйдуохха диэммин хайаабытым. Ону бу кини быраас туга уонна бу музыкант туга уонна бу кини Верхоянск э бу Усть-Яна хайалара көстөллөр бу уонна ааха уонна бу уонна бу Үөһээ Бүлүү уонна Алтай уонна Алтай хайата бу Алтайтан кэлэн бу обложкаҕа барыта кини олоҕо көстө сылдьар дойдута үлэлээбит сирдэрэ барыта көстө сылдьар уонна атаак бу кинигэҕэ кэпсээнин киллэриэхпитин хатаан булбатахпыт баҕар хаһан эрэ кырдьык нара кэскилкээн архивка баран буллахпытына. Хаһан эрэ аны иккиэн ылынан и презентацияҕа кэлиэххит диэн эрэнэбин уонна ис сүрэхпититтэн махтанабыт бүгүҥҥү дьоро күнү биһитини кытта атаарбыкытыттан биһини кытта бииргэ буолбуккутуттан уонна ис сүрэхпититтэн баһыыба махтал тылларын тиэрдэбит.